Is logan líne den Concise English-Irish Dictionary focloir.ie a seolú in gabhad is trídig. Ten focloir fáil siar nasce ag focloir.ie ag sálas gramadaí agus Cuid fuaime a gáis an áir Gaeilgeachtáin. Tá app an achlóda le fáil siar nasce do léas na Apple agus do léas na Android. Is fiú go mór in seosaid de bhrí go leistre an Gaeilge le fáileann go leor phrásaí agus cainte bearla na bhfuil teacht athrú éite béala. Selfie mar hampla. No fake news. Tá an logan bearla den tíomhain mar réamhshocraithe nó default. As féidir féin ar logan Gaeilge a cliceal ar an acol Gaeilge ag bair an scéalainn. Le focail a chuardach clásciúin seoí sa bharna seo, an focail head mar hampla. Tá sé tábhachta an réimse ceart a roinú, agus focail atá lára go gud. Tá bríon éags leis an acol ceann a tá mise lára a lugan úsáid le tagairtíon do gine tá ganas ar ghinéile a ggóhéigs na hebre chu gas, ra me síos trídin liste go dtí go amse me lugan atá bhuaim. Seo é person in charge ever a cethir sa liste. Clic le me ar cheannéirí sin agus bucaí a nehanna síos go dtí ever a cethir. Agus mar ecinn tú tá ga acol luaite ceann agus ceannasaí. Go minic in aice le fácail bíonn chuir síos le fáil a gramadaí an acol sin. Sa cheis seo a bhrí tá le measc agus a cethir na fearnscinne agus ceithid cléanú. Nis má chlicleann tú ar measc a cethir. Osclaid faineag bheith an bhfuil chuir síos cimsí le fáil a gramadaí an acol. Is animacal fearnscinne an cinseo tá sé sa cheadú de cléanú. An tá se láine uhuaid aige nó ceannasaí an ceannasaí. An tá se giniide uhuaid nó ceannasaí an cheannasaí mar hampla car ceannasaí, car an cheannasaí. An tá se aimne olra atá aige nó ceannasaithe na ceannasaithe agus an tá se giniide olra atá ag an acol seo nó ceannasaithe agus na geannasaithe mar hampla a lein ceannasaithe agus áfagaí na geannasaithe. Is féidir na cainte chuardach ar focloir.ie Comhaid le cais focolainer. Let the cat out of the bag mar hampla an rúnis céthú an cat scuilú as a mála. Tá Cuid fuaime le fáil ar an tíú focloir.ie fásta. Le héisteart le lugan connachta dácail cliceal ar an C, cliceal ar an M le héisteart le lugan bhaineann, agus ar an U le lugan olta a chluisteal. Is eis luachú é seo de bhrí go dtugann sé deis úsáideoirí an difriart a na canúintí a chluisteal. Crook. Knock. Crook. Buntáiste mór eile a bhaine leis na Cuid fuaime na go darníonn siad aird an úsáideoire ar an difear idir consan nehan agus consan céal. Agus an acil ceann mar hampla is féidir le cliceal ar chód fuaime an aice leis bhain legan agus an sin ar chód fuaime an aice le legan na ghéinidí den acil. Ar an dóid sin go tú léirú ar an difear idir n lehan agus n céal. Ceann. Cinn.